Kaida eitu pinchiyama entito olorore nenchere du itonyorrate au itonyorra either inche itonyorrate au inche itonyorra nikiyamaki intae kimasai. Kanyo pee eniya enkerai olorere ang nilo ake duo aichosha niar ometupuruko nenkiri imbung ormurrani lolorore nilo alo mijini labda aing'oru inkasin e mijini au enaa inchi kiajirioki ning'ua ene duo era ormaasai egira aisota tenkijiji openy. Majito taa nanu mincho metoni tonkijijini, totoni kwanza murru ninye ormaisha lenkijiji naleng. Kake incho ake duo menare ninche epuo ilewa mijinini ning'ua nkituak enche metupurukitio. Kwanza niwaambie tu incho eng'ukitata iltung'anak irkulie murran ing'ukitata. Amu etii entoki naji kaidiki enkitok pee etaboitare ele tung'ani. Well, ncho emitii niminchorita enyorra, mintodolita enyorra amu inye irorie abaraki tangu apa niya mokure irorie abaraki tanchi ibuaki ake. Lemaasai aibadilikata siyiok. Ijo piyam oltung'ani nilo aitunza enkerai ormaasai anaa apake pinepu.